Mensing Ingti amethang asai hem along than 12 athan karkli pon. Langpher constituency keparlo Bomrui Adorso ahavar Babusing Kramsa arong amekar Mensing Ingti kurusar amethang asai hem along Arkoi niphai 15 arni than 12 athan karkli pon. Lake aningkanvang ason thakthaksi pining lethot ta than karkli pado pon. Labangso than karkli along rong asor pusitame cherap chetodun lapen KSA Howraghat Regional Committee Secretary Budho Terang, Finance Secretary Jona Singh Terang atum sitame nangcherap nangchetodunlo pusi nangpachinidun. Lapen KAAC MLA Bidya Sing Engleng ta dovan mate choarkli chophijo asai hem sitame nangpiji pusi nangchechak tekanglo puta nangpachinidun. Lapen than karkli amen pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan sitame pinpur alo pi pajirdamji lapen KAAC EM mate local MAC Madhuram Lekthe aphan pusitame than 12 athan karkli amen pen pinpur alo pi pajirdamji pu nangpachinidun. News Desk Report, TK News. Thirni, i longchong longle thirni aseng chile jangsi ne than 12, toda vada toda ne than 12 chardom, i otha jo, i piningkan isi piningkan chor phan ne dan pi di pi, i dan methai di methai ning bu methai bukan methai ning kiti phan le chenap than le, i nangthan anam thili anam, adang ne kuru abang kula abang ne kuru adak kula adak nangji, i tharak rong si rup si dame so rong so rup so lar asar, i don suri don kaphar uru dame dak doan i do pen, i dak tata hak la dak nang choklang nang chudam nang choklang phalang chudam phalang nang, bu long tong long sok long sang long bura, tangka kelong maha kelong bura, nang nong chari long thang chari toda vada toda ni doan long kaphar long ne, i dam nang piji di nang piji, than 12 anam phan nangtum kobi nang deng thai, bithi nang deng thai, banta nang deng thai, bhot nang deng thai, i saklok nang deng thai, sangli nang deng thai, i abdang nangthan 12 anam toda vada toda ni, ningkan esek ningkan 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 ni esek nang chili ajang nang chili si. I ningkan ateng ason ne jardom nangkele charli nangkele bu methai bukan methai ning langthe methai langpong methai lang langthe bar i langpong bar i nangji. I Bom Langpher Bomrui Adorso Babusing Kramsa arong neli kurusar lo, neli than 12 si kepha, aningkanvang dame neli la January 15-1 aleng alam pen kepu kedetlo, January 15-1 2000 penang abang ke 23 mandetlo, neli kechengsi ke neli la katalon cheng mate than charkli than achupame ke neli 15 tarik January 1-2017 neli chengpon bomlo, lapen neli laso pini than karkli along nanglitum nangchetongdun apot neli media asor aphan ame choro parlo. Lapen neli kedamtang abang ke neli media kephaji avarsai masi avedetlo. Lapen thu phaji tame neli avarsai avedetlo. Pini abang ke neli ning arongpi. Non ningkan kimi lapen penang ningkan ke neli than kacharkli than 12 karkli tame mesen itum rat det Karbi Anglong kang pupedetlo, pirthe arpum along kedo-an ilitum monit monor Karbi pen chenglok ke itum met mesenji pusi neli matha. Lapen dak rong tame neli Moherjong se karkli ahut aphrang aphrang ta than-iklo, okan mun langdet pen aphi. Dak tame nelitum la nelitum rong don ko-an ma kedo met mesenji pu neli kurusar nut banghini aphan thanlo. Lapen neli laso than karkli abang ke neli aningkanvang ta arkli. Lapen neli karkli det pen aphi neli methang kurusar tame hirjume ako hangthu. Lapen non neli pini karkli aputhak along tame neli recho kethe atum aphan neli rungrek damde. Mate mo kenangsot ahut moneng moneng si neli rungdam nangkok tahai. Nelitum rong isi atum ta nangbor-idunpi, rong asar pen chenglok, mekar mithur pen chenglok, alanglitum seka isi seka hini tame chirung pen nangpidun. Lasi neli laso athan karkli ta kapachun un. Lapen choro me Inglongpho KSA atum Budho Terang lapen Jona atum tame neliphan asap o kerap nangpidun. Lasi alangtum aphanta choro parlo. Lasi neli ahin pen chomatha, kamathathu abang ke non ningkan nimi laso Karbi Honghari aron ban ansose pangtangji aphan mate ove kimi atum pathekri aphan neli kitap tame kepinji aphan chesik-iklo, DTP tame bonai-iklo, alangli sar akehai Bidya Sing Engleng si nangchechak, lo abang ke nangli chipri non, lapen receipt abang le cash memo le vannoi. Lasi neli print un-elang, labang tame neli u kimi thuan an neli ron pachetangji, lapen thu akehai council an tame, Turam Ronghang aphan tame neli memorandum tame kipi aphan neli kurusar ahin pen matha ponlo. Hoi alanglitum nangrapji, mate nangrapvekji, neli nangrapre puke pudamde, tame neli laso memorandum kipidam thekthe ajoine, kurusar ihin hin abang nanghang dam nangkok ajoine, mate rap nangkok ajoine, laso amatsi neli memorandum ta pi longledetlo. Laso abang neli methang amatsi ning do, lapen la office sitame neli dam un-edet ason dokoklo. Lapen non alangli Bidya Sing Engleng tame nangchechak thu, kitap epin pen chenglok, lapen la dovan aphan, ba khei pen ke mondir pulo, itum aron ban ke dovan pulo, laso asai hem kekimji aphan ta alangli nangchechak dun do, nelitum alangli kurusar Tisso Sangho, Habe Tisso Sangho pensi dam-iklo, sam nilo chingki dam, lapen KSA Inglongpho atum ta nangdun, Bodho lapen Jona Sing Terang atum ta nangdun, lasi alangli nangrapre pu neli jongdam un-e, alangli neliphan nangrapvekji, pen Karbi Honghari aron ban abang ke neli othip si pangtangji, uve kimi atum ta thekrep nangji, kedo ajoine amat, arloso pinso tame lahai kitap ke-orep ajoine, tongsko tame arnam amen ta puthe. Anke ilitum aron ban atum abang ke kisuman akurusar aphan ili sorsa se, mate pudam nangkok meme ta do, kisuman akurusar atum ke amen ta paplengpledet, than kangkedet, thandet amen pajut-et lote, kurusar achethe thihek apot puta kipudam do, ta alanglitum aphan ta sorsa se, non ephrang abang ke Karbi aron ban kurusar an tame ning klarsa pen, uve kimi atum aphan tame than mum pajir pen, itum aron ban kapangtang thipji aphan, neli ahin pen tame, anose kurusar kedo-an, Karbi Anglong arpum along kedo-an kurusar aphan tame neli choningri, ilitum aron ban aron keso-un-e aphan tame itum rap nangji, lapen neli pini dak rat athengno do-an Karbi Anglong neli pudaklo, nanglitum tame neli contact number nanghumri nangji, neli contact number ke 766591553534. Laso number along nanglitum chesep la neliphan nang call ik ta chokji. Athe pima neli tongsot nanglitum doctor along toma kepon nangji ase, mate hala arnam tong kenep ma, mate aron ban aron ma. Aron kaprek atum aphan ke neli jongdam un-e, sitame kenangsot alangtum tame nang arjume. Neli tongsokot phone pen neli lam voidun un. Lapen thu neli non kedamtang penang an amonit aphan neli keso pame-olo, pini ta la neli jongjong kapame an atum aphan abang ke neliphan nangkangjinso-dun pen mane ke bikron van ta dolo, kove nangarapdun abang ta dolo, mane hor nangarapdun abang ta dolo, mane dihin nangarapdun abang ta dolo. Lasonsi neli alangtum aphan tame choro parlo, lapen neli pu kobiraj anat ta klem, apok harlong kedo, neli bina operation pen neli langpon, pen langpon bomlo, lapen sugar ta lang, paisa keso ta lang, mirgi bemar ta lang, lapen rosa thengkur cholongset, la ta lang. Lasi neli number abang ke la news kelong lugi lugi nanglitum number abang ke save si meji. Lasi pini neli nanglitum la media mate kelang video kelang akorte atum aphan anta neli sarpo sarpi aphan tame neli choningriji. La neli number abang ke save ji aphan neli alanglitum aphan tame choningrilo. Lapen tenene pin pen neli 24 ghonta tame cherok toksi do. Komat ma keso neli ajo vang nang te neli dunji. Lapen akeso akes nangthan thek te neli haladak kurusar dote laso ase lason pachak ngoi pen neli tongsokot pen neli phone pen tame neli chingki thekji. Mahejong nangli kipu, nangli than 12 si karkli mate pini kethok kejirpon si nangli pachinipon si. Labangso than 12 athan amen pachiniji ma rak. Ai, laso than 12 kepha ke karkli ke than ni baji, Inglong hai lapen dak Langroi. Ta neli than 12 kepha ke Ladak Chomna Sarpo, Chomna Sarpi do, Bomrui Sarpo, Bomrui Sarpi, Inglong Gahai, Inglong Giri, Inglong Rangara, Kongju Athan, Mirdo Athan, Langpi, Kopili, Amtreng, Mahamai, Phulong Chabarnam. Than 12 neli dak ardom bom. Lapen chirsanglang, neli sangkelang ke Honibar lapen Humbar. Lapen sangkelang aguruman dihin ni vaneng ke kove pumpho, bikron pakpho, dihin sapho, dhup packet isi. Lasi neli langdun bomlo, hadak sangtar ateng pen. Te bo hadak kurusar do te nanglitum hadak le chak sitame, mate kurusar avedet pote neli along vangsi dak neli chakdun, sitame chakdun pipo. Mate dawai kenangji keseng adawai, habit haram kiri, long arlo kiri adawai jongsi nangji pote neli sengsi pidun bom. Bangke Mensing Ingti, Langpher Bomrui Adorso, Babu Sing Kramsa arong. Neli akehai, akethe atum anat choningri, mo hejong neli pinpur damlo, alangli Bidya Sing Engleng kitap print noi putame neli print lo, lapen alangli la do awan kikimji aphan ta alangli chechaklo, lasi neli council along CEM aphan ame memorandum pali damji lapen non het non jong kehaidun ilitum kachinghon nei Madhuram Lekthe alangliphan athengno tame neli chetong dam pen lo tokjir pen neli pidamji, lasi alangli tame lo tokjir pen pali lote nangrapre alam ave, neli ning the-o lapen alangli ta nangrap vekji. Lasi kadokave la council along do-an CEM pen cheklok, EM pen cheklok, MAC atum an aphan ta pen MP, MLA aphan ta neli choningri, pini ladak neli ningkan hini ahirjume alanglitum anose recho kethe paman thunang, than 12 atur adak pen alanglitum dome thakme. Ilam thil anskar kangkal kar. Anongdo Rongpi achor Kahan Sing Narpi keso kachelang aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi pen kerap kepajirdun. Lasonsi lakhai 26 Duarbagori constituency arlo Bagori Sarmen Singnar arong amekar Anongdo Rongpi achor Kahan Sing Narpi oso kachopathe akeso ajok avi kekom pen ladak methang ahem along un-edetlo. Laso ajok tongsekot pen Tezpur Medical College and Hospital an pon nangkoklo. Lapen se kachelang ahem le thurok pen doctor atum pen report pipon thusi avi nangji pura kesodet a-ik akibisi Sonjoy Singnar pen ajirpo bangkethom atum pen cherapdun thusi avi abangke namjokplotlo. Doctor check up pen avi abang chingbarchit ajok. Lasonsi amehai Komol Ingti, Klengdun Ingti, Rohit Singnar atum pensi avi pidunlo. Lapen arnam akanghon kangjinso pen ajok asarpi lapen oso ta mesen pen jokponlo. Anparta tongsekot pen KAAC Education in-charge EM Richard Tokbi sitame birta longsi ning keme pen tangka 10,000 kesodet Anongdo Rongpi achor Kahan Sing Narpi aphan kerap pajirdunlo. Lapen kesodet ahem atum pen mate local MAC Education in-charge KAAC EM Richard Tokbi aphan Rongpi atum ning aklong pen kachoro pajirpon. Deihori pen Amos Ingti, TK News.